Ah, tenang, tenang, tenang. Ado, ado, Jo. Ah. Nah, dah. Siapo pulo nelpon ini? Ini dulu nih. Ini dulu. Yo, ngapo? Halo. Ngapo? Siapo, siapo? Ngapo ya? Eh, kagek dulu. Eh, kau ni dah. Iyo, aku ni lagi di sekolahan. Iyo, Zakia ni nah, dipanggil bu gurunyo. Ah, sudah, kagek dulu kau tu. Adah, nganggu bae. Kagek dulu, aku lagi ngomong sama itu, wali kelasnyo, eh. Ya, aku telepon lagi. Iyo, iyo, pacak lah, mudah. Kagek, mudah, mudah. Iyo, kagek aku belike balik ni. Adah. Kau ni ngoceh bae. Lah. Besak aku, besak aku, besak aku, eh. Iyo, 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 dah. Besak aku, besak aku. Buat besak aku. Nganggu bae. Nah, ini ado dak? Ado. Nah, ini nah, ado. Nah, katik. Lewat, lewat. Iki nak, iki nak. Wow. Nah, nak janjian. Kau gilo. Halo, Ki. Oh, Ki, maafke lah, Ki. Aku lupo ngasih tahu. Ado tetanggo aku. Meninggal, iyo. Ya, maafke lah, eh. Iyo, besok bae, senang besok, eh. Iyo, iyo, dak pacak aku nyebut kau, kau naik ojek bae, eh. Iyo, iyo, yo sudah, eh. Yo. Ai dah, Heni ni. Mano lah, doi? Dak percayo. Ai, ini pulo ngomong. Biar kau. Nah, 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 lanjut, lanjut, lanjut. Ayo, Din. Nah, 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 nah. Nah, kan, bener dak uji aku? Bejudi dionyo. Ih, kau jingok lah kau mudi ke aku, eh. Lompat lompat. Hah? Ih, suara apa, Mi?